Buenas noches y bienvenidos. Celeste y Oro, cancionero gaditano del toreo a pie, 1712-2012, es la conferencia, el título de la conferencia que nos va a ofrecer esta noche el ilustrísimo señor don Antonio Murciano Lanza. Tiene la palabra la secretaria general, ilustrísima señora doña Adelaida Bordés Benítez. En la sesión de Junta de Gobierno celebrada el día 18 de junio de 2013, recogida en el acta número 267, se acordó incluir en los actos de esta academia la lectura comentada del libro inédito Celeste y Oro, cancionero gaditano del toreo a pie, 1712-2012, por el ilustrísimo señor don Antonio Murciano González, licenciado en Derecho, poeta, flamencólogo y académico correspondiente de esta, cuya toma de posesión tuvo lugar el 11 de febrero de 1968. Comunicado el acuerdo, quedó fijado el acto para el 11 de marzo de 2014. De febrero, perdón. Muchas gracias, señora secretaria general. Al tratarse de un académico de esta corporación de San Romualdo, no tiene presentación, puesto que ya la tuvo el día de la toma de posesión de su plaza de académico. De modo que seguidamente tiene la palabra el ilustrísimo señor don Antonio Murciano González. Excelentísimo señor teniente alcalde del Ayuntamiento, excelentísimo señor presidente de la Academia, autoridades, queridos amigos todos. Para mí es un honor y una alegría volver a esta academia exactamente a los 46 años de haber ingresado en la misma. Voy a hacer una selección del libro anunciado Celeste y Oro, cancionero gaditano del toreo a pie, que cierra la tetralogía que yo he dedicado al toreo andaluz, especialmente a los cuatro pilares del toreo, que son Sevilla, hay un libro ya publicado, Poeta en la Maestranza, los nuevos poemas, y Joselito Ibermonte, de mi último libro, publicado, Juan Belmonte, el Pasmo de Triana. Después hay otro libro que es Málaga y su ronda. Otro tercero que yo titulo Mi Córdoba Torera, porque también tuve la suerte de dar el pregón taurino de Córdoba el año 91. El de Sevilla fue en el 86. Y este que cierra la tetralogía, perdón, Celeste y Oro, 1712-2012. Pero antes de comenzar la lectura, quiero tener un recuerdo en la isla del último poema que he escrito, que es precisamente una canción blanquiazul, Recuerdos de la isla. Bueno, también le mandé hace unos días unas romeras para el futuro disco de Tina Pavón. También con aire isleño, claro. La canción de Blanquiazul, Recuerdos de la isla, quiero romper aquí su inédite, dedicarosla. Tiene una cita, Baluarte Invencible, Isla de León, de una cantiña popular. Y dice: Salinas,
sal en pirámides y el mar azul por delante. Barrios, narra Luz Sureño, poeta Montero Galvache, Ortega y Ruiz Miguel, todo el toreo, y el Chato y Tina y Camarón, el cante, y Aleu el Salvador, guitarra en rosa, y Sara Badas, sí, el hoy del baile. Pero hay otro invencible flamenco baluarte, y es la Niña Pastore, voz en llama, ah, y la Venta de Vargas, y aquí sí, punto y aparte, San Fernando se llama la Isla del Arte. El libro Celeste y Oro se divide en tres partes. La primera, unos brindis al cielo por los toreros idos ya en los cielos del recuerdo. La segunda parte se ensalza a los toreros gaditanos felizmente vivos, especialmente los que yo he conocido, he tratado y estimo, que son grandes figuras. Y la tercera parte, se evocan grandes tardes de grandes toreros no gaditanos en plazas gaditanas. Puede ser Jerez, o puede ser el puerto, o puede ser la isla, o cualquiera de las plazas pequeñas, el Bosque o Villaluenga del Rosario, con sus fechas y los recuerdos exactos. Tiene una cita inicial de Alberti, de su libro Pleamar, el libro que dice: la gracia vino a mí vestida de torero, con las últimas olas de la tarde. Dijo la gracia: vísteme de luces y déjame jugar contigo al toro. De la cola a los cuernos me fluían pueblos empavesados de hermosura. El libro tiene un prólogo del gran escritor, investigador, doctor don Guillermo Boto Arnau, hoy entre nosotros, por su afición, por su magisterio y por la autoría de su obra Cádiz, origen del toreo a pie, 1661-1858, y por su prólogo precioso a este libro. Los brindis al cielo comienzan con la décima Tendido Cero, dedicada a Federico Arnaz y su equipo por su popular programa televisivo de los sábados en la 2 a las 2. Tendido Cero dice: Calderón de la Portilla nació en Medina, Melchor, el rey mago, el maletilla, el niño del alfajor, fue el gaditano mayor, primero en tener cuadrilla y andar su nombre en coplillas. Ahora anda de aniversario, y aunque hoy nadie le conoce, estrena tricentenario. Fue un torero extraordinario de 1712. Los pioneros. Va por ustedes, señores, vuestros nombres, mis poderes, leyendas vivas de ayeres, cimeros toreadores, matadores, míticos estoqueadores de minotauros arcanos. ¡Ay, mis brindis y mis loores por aquel mago lejano y por aquellos doctores ignotos toricantanos de soñadores albores, por Lorencillo y Perucho, Tragabuche, el Peregrino, mis toreros cantaores, y Tomasito el Capón, arcense y de los mejores, y el Panaero, el Habanero, Curro Espeleta y el Cano, ¡ay! Y aquellos mano a mano del Labio y el Marinero, de Paquiro y Chiclanero, los pioneros, los punteros, los semidioses primeros del toreo gaditano. Mi brinde, sí, por ustedes, por Paco Lara el Soprani
y por los algecireños José Larita Chicorro y Carancha Rancio Seco, toreros de Rompe y Raja, gaditanos monumentos, junto a Juan de Dios Domínguez, el cantaor torero isleño. Y aquí mi copa de vino y mi lágrima y mi rezo por el inmortal Pepete, al que doctoró en el puerto el gran don Luis Mazantini, y un barrajo de Zalduendo mató una tarde navarra en el pueblo de Citero. Y mis crespones de luto y mis lágrimas y rezos por aquellos tres artistas muertos en mitad del ruedo, allá en la América hispana, donde triunfaban maestros. Aquel Bernardo Gaviño de Puerto Real Espejo, que en 1812 viviera su nacimiento, vuelto hoy leyenda torera por martinetes fragüeros. O aquel Lara, el jerezano, Manuel, el fino andaluz, rubio torero trigueño, que en 1912, un morlaco en Veracruz, heló en Soleá su sueño. Y aquel José Mari Ponce, mártir del coso limeño, hecho inmortal seguirilla por el mundo del flamenco. Pobrecito Ponce, que en Lima murió. ¿Cómo murió llamando a Cristina? Murió y no la vio. Sí, señores, por ustedes, brindo por vuestras memorias de auténticas viejas glorias, vaya por vuestras mercedes. Mis brindis no se equivocan, porque de la propia boca de la historia lo escuché. Sabed que la vieja Gades fue cuna del toreo a pie. Nuevos brindis, taurino, gaditana, con una cita de mi amigo y paisano Julio Mariscal, el año 1945, que escribía: mañana por la mañana voy a los toros del puerto que lidian plaza partida, Cúchares y el Chiclanero. Por ti, Manuel Hermosilla, sanluqueño del hechizo, que apadrinaste al mellizo que cae y bautizó el Morcilla. Pregunta a la seguirilla, al podenco el tabernero, o al labio o al marinero, tus compañeros de CAI, si hubo en España o si hay un más flamenco torero. Clavel de la torería, Francisco Montes, Paquillo, en ti el toreo dio un giro del volapié a la armonía. Comenzaste a hacer poesía, ser y estar sobre el albero, y contigo aquel señero redondo mito gitano, España fue un mano a mano de Paquillo y Chiclanero. Y el tercero, Jerónimo José, majeza y valentía, el mejor lidiador de Andalucía, decía Luis López Anglada en su último libro, Taurino, Héroes y Semidioses. En el puerto murió el Cándido y allí arremató su fin. Lo mató un toro de Bornos por salvar a Chiquilín. Y al otro día siguiente salieron todos los toreros vestidos de negro luto por la muerte de su maestro. Es una copla popular anónima. Y dice el poeta: suerte y muerte mano a mano. Ay, José Cándido el negro, sol del toreo gaditano. Qué torero se nos fue, pero qué fiel heredero su Jerónimo José, el tercer gran chiclanero por quien se inventó el olé. ¿Dónde muerte tu victoria si coplas cantan su gloria? Le abrimos ahora la puerta grande al toreo de Jerez, evocando a aquel Juan Luis de la Rosa. Está dedicado a mi compañero Benito Pérez por su primer pregón del toreo jerezano en 1986, en memoria. Mi pregón de Sevilla fue precisamente en 1986, pero en abril, y el de Benito fue en Jerez en septiembre. Aquel Juan Luis de la Rosa, tan travieso y jaranero, tan artista toreando, vaya un torero bordando con su capote un florero. De la Rosa es un torero que hace gala a su apellido, tan garboso, tan erguido, con una capa tan fina que al dar una serpentina pinta un rosal florecido. Así lo pintó Benito en su pregón jerezano y así lo esculpió mi mano, y su Jerez lo hizo mito.
le dio el alta a Joselito. Triunfó en la Monumental toreando al natural. Llenó de gloria su historia y nos dejó en la memoria trayectoria magistral. Su primo, el niño Medina, vivió su gloria taurina. Tal Belmonte fue a la tierra de otra bala en nuestra guerra. Elegía por Fernando Romero Lagartijilla. Está dedicado a la afición taurina de Alcalá de los Bajules y al maestro Martín Domingo por su famoso paso doble al novillero. Vaya por ti mi elegía, Fernando, el novillerillo de más arte y de más brillo, que vivías la alegría de ser as de torería. Hoy vuelves, pequeño Cid, convertido en adalid del torero alcalaíno, malaya el toro astifino de la plaza de Madrid. Comienza nuestro recuerdo a la isla, al maestro Rafael Ortega, doble homenaje en el 10º aniversario de su vida. La cita del isleño Montero Balbache, que dice: tan excátedra fue, tan salinero, el fulgor magistral de su estocada. Un soneto y una décima o guajira. Ya sabéis que el modelo literario de la guajira es la décima o espinela. El soneto dice que el gran torero isleño es Rafael y en su espejo miróse la bahía, gran salinero de la torería. La isla entró en la historia cuando él, señorío, elegancia, guía fiel, su torero era el temple y la armonía, su capote era pura poesía y su muleta era un panal de miel. Mirada azul de lidiador, serena, a cada toro le hizo su faena y le montó perfecta su estocada. Maestro del toreo gaditano, fue en la baraja el as y el rey de España. Qué suerte tuve de estrechar su mano. Recuerdo que fue en el pescado a la teja que se celebraba en Chiclana la mañana del homenaje a Domingo Ortega. La décima dice: de la suerte del puñal de Jerónimo José, a la que hizo Rafael gran estocada genial, cantó el ángel de la sal con terno celeste y oro, mientras San Fernando a coro soñó ser su peón de brega. Señor Rafael Ortega, así se matan los toros. Hay unos fandangos a Ventura Núñez Venturita, a Juan Antonio Romero, a González Copano, dedicado a Antonio Lozano, que es amigo mío y el director hoy de la Escuela Taurina Jerezana. Ahí también se homenajea a toreros hermanos portuenses de ayer, Manuel y Miguel del Pino, dedicado a mi amigo Cuqui. Hay, este os lo leo, fe de vida y elegía de un artista campo gibraltareño. Hijo de un banderillero, reiletero y gran torero, agricultor, ganadero de reses bravas, cineasta y rebelde, iconoclasta y heterodoxo genial. Todo eso y mucho más. Como amigo fue un tesoro, algecireño de oro. Quien le apadrinó en el ruedo fue Luis Miguel Dominguín, Miguel Mateo Salcedo, Don Miguel, sí, Miguelín, que Dios lo tenga en su gloria y el toreo en su memoria. Evocamos ahora a Paquirri. Hay un díptico con unas soleares de luto por Paco y una elegía frente a un mausoleo sevillano entre sonrisa y lágrimas. Las soleares de luto por Paquirri, por Paco, la dedico a mi hija Gabriela, que aquella mañana hizo novillos en su colegio teresiano por ver el entierro de Paquirri,
y su última vuelta al ruedo en la maestranza. Su sangre fue su testigo y el ruedo de Pozo Blanco, pozo negro de mi amigo, que en mi costado izquierdo y en un altar tengo puesto un recuerdo hecho cantar. Se nos quedó entre las manos rubia espiga del trigal del toreo gaditano, y aún la maestranza tiembla de la última vuelta al ruedo del torero de mi tierra, que a hombros de la emoción de un pueblo a lágrima viva triunfó muerto un corazón. Lo enterramos en Sevilla junto a los grandes maestros del toro y la seguirilla. Su arte flota en la maestranza, su nombre es aire de todos, Ribera de la Esperanza, que en el costado izquierdo de la afición quedará su recuerdo hecho canción. Y su elegía frente al mausoleo sevillano, todos recordáis que está frente al monumento inmortal de Joselito el Gallo, con Juanita Reina en una esquina, y él está con las manos bajas y el estoque de acero toledano mirando hacia abajo, frente por frente a José. Torero de cuerpo entero, de zapatilla a montera, fue este Paquirri Ribera, un gaditano sureño. Recuerdo el día y la hora en que se compró cantora. ¡Qué ingenio! ¡Qué fino alarde de orgullo y de simpatía! ¿Cuánto reí aquella tarde, tanto como sufrí el día del dolor y la agonía de su cornada traidora, pozo negro en mala hora! Llore por Paco esta endecha, bajo el cielo sevillano, soñando lleva en la mano no el acero toledano, sí su mejor faena hecha, a Francisco en su derecha y en su izquierda a Cayetano. Valga ahora un pliego de cordel de la alternativa en arcos del torero Fray Gaditano. Este pliego de cordel lo hago recordando a sus antiguos vecinos en arcos, Antonio Suárez, el peregrino, y Pedro Marín, el ciego de la Peña, que ambos cantaban romances antiguos y corridos por la Sierra de Cádiz en los siglos XVIII y XIX. Está, como os digo, en aire de pliego de cordel, a Rafael Sañudo, Saborido in memoria. Fue el año 86, día de Todos los Santos, en la corrida goyesca que se dio en la Plaza de Arcos, con Andrés Vázquez en la terna y Ángel Peralta a caballo. La tarde, entre sol y sombra, los tendidos levantados, al fondo torre y castillo, y enfrente el toro soñado. De manos de Jaime Hostos, el buen torero ecijano, entre músicas y palmas, vuelta al ruedo, oreja y rabo, tomaba la alternativa delante de sus paisanos, un hombre de los madriles, un niño del barrio bajo, un gran corazón torero llamado Fray Gaditano. Para constancia y recuerdo, deja el suceso rimado, vísperas de la corrida, su amigo Antonio Murciano. Lo hice víspera de la corrida porque la corrida fue volteado y tuvo muchos percances, pero en fin, se firmó antes de la corrida soñada. Y hay un romancillo flamenco del novillero flamenco y poeta José González Pepillo, con el que termino esta primera parte, dedicado a sus grandes amigos Juan de la Plata y José Luis Zarzana Palma. José González Pepillo, en el duodécimo aniversario de su muerte. Amigo de sus amigos, enamorado y galán, flamenco de rompe y raja y pregonero y juglar, José González Pepillo, torero hasta en el andar, fue un jerezano de lujo y un poeta singular entre clásico y barroco, entre culto y popular,
que igual esculpía un romance que templaba un natural. ¡Qué sonetos! ¡Qué espinelas! ¡Qué coplas del buen cantar! Saetero de voz rota, de blanco y oro cabal. Semana Santa en Jerez, también te supo glosar que Jesús del prendimiento, sabedor de su verdad, la puerta grande del cielo fue y le abrió de par en par. Esta es la primera. La segunda parte, voy a hacer una selección. Es un puñado de elogios taurinos por maestros gaditanos felizmente vivos. Está dedicado a los cronistas y críticos taurinos gaditanos José Gaona, el tío Canillitas, Luis Rivas, Jerónimo Roldán, Francisco Orgambide, Juanito Belmonte y Eduardito Duarte. Y además a Manolo Sotelino de la COPE y a Javier Bocanegra de la SER. Comienza con un brindis de un torero de Puerto Real, don Fray Juan García Mondeño, el toreo vertical sobre el albero del sueño, y paso a un tema más isleño, coplas para Ruiz Miguel en su isla, que dedico a Enrique Romero, su compañero televisivo de los domingos de toros para todos. Por seguirilla, junto al maestro Ortega, el gran Rafael, hay un nombre de oro en la isla torera, el de Ruiz Miguel. Por Soleá, real maestranza, el albero gritó erizada su piel, hoy me pisa un gran torero, lanceada Ruiz Miguel. Por fandango, quiero brindar un fandango a mi amigo Ruiz Miguel, quiero brindarle un fandango por mantener en el fiel el señorío y el rango del toreo de cartel. Por sevillana, este está tomado de nuestro libro Poeta en la Maestranza, que se leyó en el pregón del año 86, Maestranza, abril del 86. Eran dos toreros gaditanos y un torero valenciano. Y dije entonces, y ahora evoco, la del 6 es de ensueño, puro y clavel, Montoliu, Marismeño y Ruiz Miguel. Triple recuerdo, el día 6 a las 6, no me lo pierdo, que estoy seguro que el Cádiz al Valencia gana 2-1. Y terminamos por bulería, el 28 de febrero de 2012. ¡Qué fiesta armó el nuevo diestro! Día de su alternativa, tan torerillo y galán. Hubo arte y gracia viva. ¿Qué te pareció, maestro, el nuevo David de Galván? Este David de Galván, he leído en algún sitio, no recuerdo dónde, que cuando una persona viene en el santoral con su nombre y su apellido, o el ángel de su guarda lo cuida de una manera especial, o le da la buena suerte en la vida. Esto para un torero es importantísimo, porque ya estaba el libro de Gerardo que hablaba de la suerte o la muerte. Y David Galván, el 30 de enero, es San David Galván. Es curioso. Que Dios reparta suerte y el torero isleño la tenga siempre. Para un torero del puerto, una adivinanza torera, de grana y oro vestido, mosto fino y flor de lis, de no ser José Luis, ¿qué otras de espadas ha sido? ¿Qué puerto airoso y erguido le dio cuna y confianza, siendo un rayo de esperanza su quiquiriquí garboso? ¿Qué gallo canta en el coso? Adivina adivinanza. Toreros famosos del puerto hoy. Hay una cita grabada en piedra en el frontispicio de la Plaza de Toros del puerto que dice:
quien no ha visto toros en el puerto no sabe lo que es una tarde de toros. Joselito Leal. Y canta el poeta aquí. Miguel del Pino y Galloso, según la cartelería, la crítica y la poesía, son los toreros famosos del puerto Santa María. Pero su plaza real, su lecho de vino y sal, su dorado suelo hermoso, ese majestuoso coso pasó a ser plaza inmortal con Gallito y con Galloso, airosas flores de lis, Joselito y José Luis, el mito y la realidad, el azúcar y la sal, el ayer y el hoy sin fin del torero y su verdad. Y entre los numerosos toreros sanluqueños, el hijo limeño Paco Ojeda, donde se canta Julio Vega el marismeño, está dedicado a Eduardo Domínguez Lobato, mi gran amigo, siempre en el ruedo de mis recuerdos. Voy a elegir, está un recuerdo también al cuadro maravilloso de Maireles, que se titula Parada, y habla de José Luis Parada y de todos los demás. Pero voy a leer, limeño, tiene una cita de Montero Balbache que dice, es un pie de una foto suya, con el Miura a los pies. Los ángeles de la mar digan sobre los veleros si no bebió en sus azules José Martínez, limeño. José Martínez, limeño, qué octosílabo ese nombre, de un más que hombre, un prohombre del albero sanluqueño. Matador de toros, dueño de una leyenda de gloria, qué estampa de ley, victoria, su figura hecha escultura ante el toro de Miura. Que así se escribe la historia. Y la trilogía Ojeda tiene una cita, dice, Paco Ojeda, escapulario de oro del Señor de los Milagros, tomado de la prensa peruana. Soneto para un gaditano de oro. Abríanse las puertas de los toriles y oíase el silencio si él se estiraba, si paraba y templaba y si mandaba, los silencios tornábanse añafiles. Las puertas de los mayos y los abriles abríanse a su paso si él, cuando él pisaba. ¡Qué quietud, qué distancia, qué bien ligaba! Llevábanle trofeos los alguaciles. Y abriéronse las puertas de la maestranza, de las ventas, de Lima, arte a raudales, y volvíase a Sanlúcar de Barrameda. Porque cruzó la puerta de mi esperanza, Trascurro y Rafael, trío de cabales, hoy brinda mi soneto por Paco Ojeda. Y su cancioncilla canta así, ¿te va el percal o la seda? ¿Qué me respondes, chiquilla? Que me va la manzanilla pasada por Paco Ojeda. Abre, niña, la canilla y salga el sol de oro y seda. Y mientras la tarde brilla, y el arte quieto se queda, derrota su taleguilla Sanlúcar de Barrameda. Hay unas coplas también por Paco Ojeda, el cuadro de Maireles, y este recuerdo, canciones de los Oliva, a mi peña taurina Emilio Oliva en Arcos. Hay en Chiclana un olivo de olivas de filigrana, del tronco padre salen ramas toreras de puro hojaldre. Una se llama David, la oliva más verde pálida, y aquella más verde oro, Isaac y Abel se llama. Pero, vadeada del árbol de la fortuna, se nos bajó hasta el ruedo una aceituna. Rosas y lirio, la oliva de la suerte, se llama Emilio. Emilio Oliva, de Chiclana torera la gracia viva. Para él mi olé, de costado al derecho y del revés. De enero a enero, Chiclana, Chiclana y Arcos brindan por su torero. Y hay una tercera copla que está reproducida en azulejo en la Peña Flamenca Amigos del Cante de Chiclana, que dice, mira, de Paquiro a Chiclanita,
de Cándido a Rancapino y de Chiclanero a Oliva, vivan toros, cante y vino, y viva Chiclana viva. Había un retrato de Luis Parra Jerezano, que lo dedico a su hijo Luis, cantorero como su padre, y a mi amigo el cantador Antonio Puerto, por su paso doble torero. De pelo casi entrecano, moreno, alto, enjuto, serio, en los ojos su misterio, y en la palma de su mano el buen toreo jerezano. Tuvo su cartel, su historia y sus tardes de victoria. Fue figura del toreo. Hoy pasea, y su paseo, adiós maestro, es su gloria. Cuatro sevillanas y una más para Jesulín de Ubrique, por su primera oreja en la maestranza, el Corpus del 92. La torre giraldera está de palique con el sol de las cinco, oro y repique. Nadie se pique, niña, nadie se pique si la palma en los toros la lleva Urique. Vertical, a pie quieto, quien manda, mande. La mano abajo, arriba, como los grandes. Nadie se pique, mira, nadie se pique si la palma en el pase la luce Urique. Qué Verónica lenta, qué molinete, me recuerda a mí a Ojeda y a Manolete. Nadie se pique, madre, nadie se pique que la palma es del niño Jesús de Ubrique. Vaya genio y figura, planta torera, y esa media estocada lagartijera. Nadie se pique, hermana, nadie se pique si las palmas serranas las toca Ubrique. Del arte de arrimarte tienes la llave, valentía con arte. Esa es la clave. Nadie se pique, anda, nadie se pique si esta tarde en volanda llevan a Ubrique. Hay también un breve poema a Jesulín en su primer intento de despedida del torero. Sabéis que todos los toreros están continuamente despidiéndose, pero vuelven otra vez, se vuelven a despedir, pero vuelven otra vez. Está retirada de Jesulín Primera, se la dedico a mi inolvidable amigo y compañero Filiberto Mira, que escribió su biografía. Novillero de repique, Jesús Janeiro Bazán, ayer Jesulín de Ubrique, que se piquen las uríes y el sultán. Primero fue un huracán, luego ventolera en calma, después puso toda el alma en su hacer y su figura bordó el arte y la finura. Se hizo un torero elegante y triunfó, cantó canciones y cumplió sus ambiciones. Su valor venció sus miedos y dijo adiós a los ruedos. ¿Para siempre? ¿Quién lo jura? Toreo serrana, serrano de raza, y a la entrada de la plaza ve en bronce su figura. Hay unos retornos del torero herido, unos fandangos valientes para Juan José Padilla, el ciclón de Jerez, y al cantador arcense jerezano Pepe Alconché, que los grabó en su disco. ¡Qué gran vergüenza torera! ¡Qué grande y cruel la acogida! ¡Qué gran torera vergüenza! Perdió el ojo, no la vida. Gracias, Dios, qué gran corrida, su retorno en Olivenza. Patillas de boca de hacha, perfil de moneda fiel, boca de hacha la patilla, corazón que le rebosa, y al año se abrió a Padilla Puerta Grande, Zaragoza. Alegría y torería de la cabeza a los pies, alegría y torería, revolera de cartel, olé Juan José Padilla, gran torero de Jerez. Hay también un canto a un torero de Prado del Rey. Lo leo porque está dedicado a mi peña taurina arcense, que lleva su nombre. En arco hay varias peñas taurinas. Al trasluz de mi horizonte, vislumbro un joven, paisano del padre de Juan Belmonte, un buen torero serrano, que anda garboso y erguido, lleva el nombre esclarecido de un emperador romano, y entre olés, palmas y flores,
pasea el mismo apellido que el rey de los cantaores. Aquí está Octavio Chacón, niño de Prado del Rey, capote de buena ley, muleta quieta y asomo. Aquí está, sí, un corazón torero con alamares que en su plaza de cantares y entre nubes y barrancos le brinda a sus pueblos blancos un toro por soleares. Y una postal torera para mi paisanillo, al que aprecio mucho, Manuel Barea, el arqueño. El día de su alternativa en arco, 2007, de manos de Miguel Avellán, a quien habéis visto entre ayer y anteayer en Mira quién baila, bailando preciosamente y toreramente un paso doble. Por fin matador de toros, digo a Manuel Barea el arqueño, desde tan niño tu sueño, Manuel Barea el arqueño, otro nombre en letras de oro y entre clarines sonoros para orgullo de tu tierra, que esa puerta de la sierra sea tu puerta de esperanza. Lo que se sueña se alcanza, sueña y lucha, apuesta fuerte. ¿Quién pudiera un día verte a hombro y en la maestranza? Ese fue el día de su alternativa en arco, 2007, de manos de Miguel Avellán. Hay una cancioncilla en Torrecera, y este sí lo quiero leer porque Jesulín se lleva la palma de la popularidad de los medios de comunicación y tiene un hermano que es un gran torero. Yo hago su crónica lírica, hecha, como lo dice su palabra, en plan de crónica, de dos tardes de toros en la Sierra de Cádiz. Una en Ubrique el 24 de octubre de 2009 y otra allí también en Ubrique el 20 de septiembre del 2011. Y es curiosa la crónica, óigala. Nunca el toreo tenga fin. Paso doble, olé y repique. Plaza de toros de Ubrique, seis toros de Jesulín. Y a compás de garrotín, con Moreno y Curro Díaz, tarde en oro y alegría, con el tran, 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 treiro, nos bordó Víctor Janeiro, un toreo de fantasía. Quien pare y temple, que mande. Vuelta al ruedo los toreros y el maestro ganadero, seis toros de azúcar cande, la terna de puerta grande, indultado Majoleto, un toro para un soneto, y humorista, un toro artista, justo dos años después. La afición loca de arte, toreo de punto y aparte, Víctor Janeiro, otra vez. Ahora hay un homenaje mayor a Rafael de Paula, que es muy amplio, pero de él voy a leer un par de... Hay un soneto acróstico que dice Rafael de Paula, que lo puso de prólogo Benito Pérez en sus crónicas líricas de Rafael de Paula en el 79. Y otra letanía acróstica también, Rafael Soto. Pero quiero hacer una cosa que la profesora gaditana hoy entre nosotros y gran amiga María del Carmen García Tejera llama neoflamenquismo, siguiendo la línea del gran catedrático que llamó el neopopularismo a los poetas cultum que escriben al modo popular. Esto es el neoflamenquismo, es escribir en las formas del flamenco. O sea, escribir por soleares, escribir por seguirilla, escribir por guajira, pero ese es el flamenquismo. Y mantener, sea de toros o sea de un poema amoroso, pero manteniendo las formas del flamenco. Voy a leer esta seguirilla de un hombre y seis sombras. Al poeta Manuel Río Ruiz, conmigo aquella tarde. Seis toros y un nombre, lo anuncia el cartel,
La plaza es el puerto de Santa María. Válgale un debel. Pasea despacio. Garbo y esbeltez. Flamenco torero pisando el albel. Clavel de Jerez. Y las nueve musas y el ruedo de pie sueñan bulerías cuando de capote se abre Rafael. Faena torera, honda, toro, Su muleta es una seguirilla antigua y nueva a la vez. De negro la muerte por el redondel, la muerte que brama, que embiste, que rasga el aire, el cairel. De tabaco y oro, moreno de tez, un corazón grande aguanta a pie firme. Ale adapta es. El duende y el ángel de la exquisitez bordan tangos lentos cuando tira abajo la mano. ¡Qué bien! Perfila la suerte suprema. A esta es, toro entre mulilla, pañuelos y a hombros, un gitano. Olé. Lo que hacía cantando Señor Tío José, lo hizo toreando Rafael de Paula. Y lloró después. Seis sombras y un hombre. Lo anunció el cartel. Qué emoción de tarde de toros, señores. Yo en verso doy fe. Y ahora, unas bulerías del mano a mano, con letra de bulería en soleares, dedicaba a Juanaba del Revuelo, que las cantó en su primer CD Sonocay. Con cartel de no hay billetes, los reyes de la baraja están encima del tapete. No me los quiero perder, que hoy torean mano a mano Curro y Paula, el de Jerez. Ponte, niña, la mantilla y sube al coche caballo de peineta y gargantilla sobre el albero por soleares Curro Romero. Plaza partía y al Paula palma por bulería. Se desmadran los tendidos, que si Paula, que si Curro, discuten los entendidos. Galope de campanilla y el toro de la ilusión arrastrado por las mulillas. Compare, ¿qué dice usted? Que el toreo es como el cambio. Vivan Sevilla y él. Hay unos fandangos de Paula, pero lo dejo aquí para pasar a la tercera y última parte del libro, las grandes tardes de grandes toreros no gaditanos en plazas de la provincia. Recuerdos personales del poeta. Letrillas toreras para Ruza y Manolete en Cádiz. Está dedicado a Domingo Ortega y a Álvaro Domé, que completaban el cartel, y a José María Pemán, que organizó la corrida a beneficio de la Hermandad del Greñúo en Cádiz el 31 de agosto de 1944. Un torero de solera en Cádiz la marinera, la alegre carnavalera, la tacita caletera, cantaora y bailaora festera. Sí, un torero mexicano, el rey de la revolera, una gran tarde torera. Otro igual ni con Alcuza, recuerdo a Carlos Arruza poniendo en Cádiz bandera. Y recuerdo a Manolete, aquella tarde de gala, cuando el monstruo era el califa de una Córdoba de plata y España ponía banderas por las plazas mexicanas. ¡Qué pareja en mano a mano! ¡Qué dúo en tarde de gloria! Dos hombres, sí, sobrehumanos, dos nombres para la historia. Ahora evoco a El Pasmo de Triana en Arcos. Evocación de Juan Belmonte, septiembre del año 1946. Ni soneto, ni soleá y ni brindis por él. Recuerdo a Juan Belmonte de Rejones. Ante mí, niño absorto en la barrera, a un galopa su yegua postinera, rizándose la cola en los pitones. Le recuerdo en cañero y con fajones, aquella plaza de Arcos de madera. Año 46, la primavera le echaba rosas desde los balcones. Y él echaba pie a tierra, se estiraba. Contemple y son, recuerdo, la muleta en su propia locura lo embriagaba. El río, el tiempo, el sol, la tarde quieta. Recuerdo el volapié,
Juan saludaba. ¡Qué vocación de estatua la silueta! Mi soleá. Les recuerdo así, derecho, hecho soleá en Triana, bronce escultura altozana con la giralda en el pecho. Y mi brindis, por ti Belmonte, el primero, mi brindis y mi añoranza en mi pequeña maestranza sin toro sobre el albero. Va por ti, ciclón trianero, por ti tu muleta rancia, por tu mando y tu distancia, y porque abriste una era con lleno hasta la bandera, te aplaude y llora mi infancia. En la plaza de toros de Villaluenga del Rosario. Plaza torera, placita pueblerina, yedra y solera, mulerito y contreras y elías toreño sueñan con jesulines de oro y sueño. Musgo y recuerdo esta plaza de toros donde me pierdo. ¿Verdad, galloso? Qué faena tan grande, qué chico el coso. De gris y olvido esta plaza con nombre y con apellido. Qué tarde de fantasía. Yo vi a Julito Aparicio desgranar su torería. Ruedo y silencio esta plaza poeta de mis ensueños. Su faena para el bronce, Rafael Rubio, Rafaelillo, verano del 2011, viejo tesoro, plaza de piedra, la placita de toros de Villaluenga. Y ahora la plaza del bosque, con su título Sevilla en Cádiz, a Rafael Duque y Salud Ordóñez con Juanes, aquella tarde Pepe Luisista. Como la brisa o la ola, como el que se va o se queda, una faena de seda para un toro de guardión. Se queda la gracia sola, la elegancia se presiente, y San Cristóbal se asoma a percibir el aroma que va embriagando a la gente. A su fuego el bosque arde, Pepe Luis indiferente siembra de rosa la tarde. Es la imagen del poeta Al Capote que se abre en el lance torero. Breve reseña lírica de una corrida concurso de ganadería en el Jerez Vendimiador de 1965. Estamos terminando. Don Antonio, bienvenida. Bienvenido fuera usted a aquella genial corrida que yo nunca olvidaré. Fue la corrida del mito, del grito de los soles. Recuerdo el toro de Ordóñez, ganadero y compañero de cartel, negro zaino astifino, bella estampa de Gurel. Recuerdo, sí, el día aquel y aquella su oreja de oro y su vuelta al redondel y aquella ovación a coro para tres. Fue, sí, la tarde de un mito, del fingido volapié que indultó a Cubanosito en la plaza de Jerez. Y ahora, en la plaza de toros de la línea, aquella jornada literaria por la provincia de Cádiz, y recordando al maestro Gerardi por su libro La suerte o la muerte. Plaza de toros de la línea. Qué pena verte y no verte, poeta Gerardo Diego, el de la suerte o la muerte. Para ti van mis recuerdos, para ti, sí, para ti. A Gerardo, el bardo, el sardinero, el jándalo, el torero andaluz de seda y sándalo, aquella tarde, alelí. Sueño una plaza torera y en medio un toro de fuego. Ojos de Gerardo Diego copian su furia primera. Y Gerardo en la barrera, pecho abierto y mano herida, pone en verso la corrida, remata en media verónica, brinda perfil a su crónica y hace tablas con la vida. Hay un homenaje a Domingo Ortega en Chiclana que hicimos en El pescado a la teja, homenaje a Domingo Ortega, digo, que hicimos a la limón. Antonio Murciano empezó, síguela, la siguió Fernando Quiñones, síguela,
la siguió José Luis Tejada, luego Juan Antonio Campuzano y la terminó el poeta sevillano Joaquín Caro Romero. Unos versos improvisados a la limón. Pero hay también una cosa curiosa, que estoy terminando ya, unas coplas andaluzas para un catalán torero de arte en la Plaza de Toros de Algeciras, el año 1958, que dedico a Juan José Telle, agradeciéndole también su precioso epílogo a este libro mío. Gran poeta, periodista y hoy director de en Málaga del Centro Andaluz de las Letras de Málaga, porque Juan José Telle nace en Algeciras el año 58, por eso le dedicamos estas coplas andaluzas. 8 de junio, Algeciras, Rafael Ortega y Girón, rejonea Ángel Peralta, Sierra Terna, Bernadó, un torero catalán que colmó de torería nuestra fiesta nacional, un torero de elegancia, cuya capa era una rosa plena de ensueño y fragancia, y su templada muleta, desplegada a sangre y fuego, la de un torero poeta. Mató a Ley, vuelta al albero, aún veo en su mano la oreja de aquel buen Pablo Romero. Su verdad a nadie engaña, canto a Joaquín Bernadó, un gran torero de España. Canción del Juli y José Tomás. Añoranza en Jerez, los días 2 y 3 de mayo de 2008. Un día el Juli, el otro día José Tomás. Dos tardes para el recuerdo. Dos faenas de oro puro. Dos orejas cada uno, con dobles vueltas al ruedo. Dos toreros para el arte. Dos toreros de postín. Toreros punto y aparte. Dos toreros de Madrid. El Juli, un canto a la vida. Tomás rozando el morir, uno serio, casi llanto, otro rubio sonreír. Don Julián López el Juli, señor Tomás Don José, aficionados cabales, palmas, clarines, timbales, ganaderos, mayorales, revivamos el ayer. Dos toreros señoriales, personales, magistrales, dos toreros principales en la plaza de Jerez. Y aquella tarde en el puerto, el 6 de agosto del 2011, dedicado a Luis Rivas, Jerónimo Roldán, Eduardo Duarte y Luis Carrajerezano, con quienes compartí aquella tarde el palco de la prensa en el puerto. 6 de agosto del 2011, de Alicante, sí, Alicante, que al compás de Andalucía se hizo arte y poesía, se hizo ala y se hizo cante, mano a mano y con Morante, pura hondura entre alamares, sus nombres ya en los cantares, y el puerto Santa María, sabiendo lo que veía, a hombros sacó a Manzanares y al de la Puebla. ¡Qué orgía! ¡Qué tarde la de aquel día! Y termina nuestro libro con esta reseña lírica del 28 de febrero del 2012, que dedico a Guillermo Sena Medina por su obra El toreo alado de Enrique Ponce, reseña lírica del 28 de febrero del 2012, y que titulo Enrique Ponce en Sanlúcar. Esta corrida la vi por televisión, no estuve presente, pero sí estuve presente, pendiente de la corrida. Toro del hermano San Pedro, Sanlúcar de Barrameda, Enrique Ponce en el ruedo, toreo de oro y de seda. Era el quinto de la tarde, tarde de sol y alegría, era una tarde de arte, era el día de Andalucía. Ruiz Miguel, Galván, la esencia de ayer y hoy de San Fernando, y un maestro de Valencia
dueño del temple y el mando. Verónicas a una mano, pases de pecho, redondos, el cantar de un valenciano convertido en cante hondo. Toreo alado para el bronce, toreo de miel y de azúcar. Aquella tarde en Sanlúcar toreó de maravilla. Yo alcé por Enrique Ponce mi caña de manzanilla. Qué rato tan buenísimo hemos pasado con tantísimo arte, Antonio. Muchas gracias. Muchas gracias. Se da una circunstancia. Y es que hoy, efectivamente, se cumplen 46 años desde que Antonio Muciano tomó posesión de su cargo de académico San Romualdo. Y aquí está la crónica del boletín Isidal, de la Sociedad de Fomento de entonces, boletín que número 464 del año 1968. Aquí está las dos páginas enfrentadas, el ingreso del poeta Antonio Murciano y en la otra, a su vez, el ingreso del novelista José María Gironel. Todo un dato. Bueno, han pasado pues, 46 años desde entonces y gracias a Dios aquí está todavía nuestro académico Antonio Murciano colaborando con la academia y levantándola de con la calidad tan extraordinaria que lo ha hecho esta noche, con esa calidad poética y con ese entendimiento que él tiene del mundo del toro, que creo que hay que valorar las dos cosas. Hay que valorar el conocimiento que hay que tener del mundo del toro y de toda la terminología, de todo lo que se mueve en torno a él y a su vez de los matadores, de los novilleros y de todo ese mundo que él plasma luego en la poesía tan extraordinariamente bien. Si alguno de los presentes quiere hacer un comentario, dirigirse al poeta, puede hacer ahora. Abierto sí. Estas preguntas, si crees. Sí. Si está incluido en su libro A Paquiro, de Ciclano. ¿Un libro A Paquiro? No, no, si está incluido en su libro El Toreador Paquiro. Bueno, sí, claro. Pero Paquiro está cantado aquí en su Chiclana y en su tiempo, ¿no? Con los mano a mano, famosos con el chiclanero, ¿verdad? Pero vamos, él va, como yo le digo, del volapié a la armonía y fue el gran torero de la época, ¿eh? Los dos, vamos, pero quizás Paquiro más. Y era gitano, ¿no? ¿Eh? Sí. Era gitano. Era gitano. Bueno, los gitanos, muchos gitanos tienen mucho arte. Y una forma especial de entender el cante y el toreo, ¿verdad? Pero, en fin. ¿Queréis saber alguna cosa más? Se han quedado satisfechos. ¿Y ha sido clarito? Sí, sí. Lo que sí estaríamos deseando que ese libro deje de ser inédito para tenerlo en nuestro poder y releer una y otra vez todo lo que esta noche y más que su contenido hemos tenido oportunidad de escuchar. Este libro, como digo, cierra esa tetralogía que se va a titular Ángel y Duende del Toreo, mi suma poética taurina de 1968 a 2014. Los cuatro libros
se van a publicar como obra completa. Dios mediante. Bueno, pues aquí está la isla para recibir esa presentación con los brazos abiertos. Muy bien. Bien, el próximo acto de la Academia tendrá lugar el martes que viene y será una conferencia titulada Escenas bélicas en la pintura. Estará a cargo del académico y doctor en historia y bibliotecario de San Romualdo, el ilustrísimo señor don Jaime Aragón Gómez. Dará lugar a las 7:30 de la tarde aquí en este centro de congreso. Tanto ustedes invitados, naturalmente. Muchas gracias al teniente de la tarde que nos acompaña esta noche y a todos ustedes. Muchas gracias por su asistencia y por la oportunidad.